Hari ini tanggal 6 September ya. Bayiku udah sakit batuk pilek berdahak itu sekitar 3 hari. Batuk berdahak itu apalagi kalau malam lebih parah sih dia batuknya ya. Sampai sekarang tuh suaranya udah habis. Sekarang kita mau coba satu cara tradisional yang murah meriah. Cukup bahannya juga simpel banget, cukup 2 bahan yang bisa bunda cari di sekitar rumah, dan itu ampuh buat ngilangin batuk berdahak, buat lebih daknya lebih encer, jadi otomatis dia lebih gampang keluar, bahannya gampang dicari juga. Untuk selanjutnya yuk kita langsung coba. Bahannya di sini ada 2 bahan ya, pakainya minyak kelapa. Aku ini pakainya virgin coconut oil, adanya ini sedikit aja cukup kok. Terus bahan satunya lagi ini ada sirih. Sirihnya ini aku pakai sirih merah, tapi kalau ada sirih biasa juga nggak apa-apa. Aku perutnya 3 sirih ini buat di ubun-ubun, di dada sama di punggungnya. Di sini untuk caranya mudah ya, si minyak kelapanya kita olesi ke sirihnya secara merata. Seperti ini. Setelah diolesi semua, kita panggang, panaskan di api kecil saja, nggak usah panas-panas, cukup anget-anget aja. Lalu setelah ini kita tempelkan di badan bayi, di dada bayinya. Sayang, biar anget sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Satu lagi di kepalanya. Iya, maaf ya, punten ya. Satu lagi di punggungnya ya. Nanti daun sirihnya akan mengering. Nah, baru boleh diambil ya si daun sirihnya kalau sudah kering. Nah, sekarang kita lepas ya. Sudah boleh dilepas kalau sudah agak kering-kering. Nah, untuk bayi kalau lagi sakit batuk pilek atau batuk berdahak kayak gini, usahakan bunda tetap ngasih asupan cairan lebih banyak dari biasanya. Kalau yang ngasih lebih bagus, jadi terus aja disusuin. Sama sering-sering dijemur pagi-pagi, lebih lama berjemurnya. Terus usahakan kondisi lingkungan tetap bersih, jauhkan dari segala polusi ya, asap rokok atau lingkungan dari debu-debu kayak gitu. Sekian tips dari kita, semoga bermanfaat.